Ainda a tuma lugá e firmamentu di e kontrato pa e kuminsamentu di trabou di renovashon di Willem de Zwijgerplein. E proyekto eigenlijk ta forma parti di sinku proyekto di e proyekto di korte. Esaki ta proyekto number 5. E ta un proyekto unda ta bai embeyesé e plein i unda dus ta tin un destaho públiko i den e destaho públiko a tuma lugá na sèptèmber di e aña aki, unda Bohama ta e kompania ku a gana e destaho. E proyekto aki ta un proyekto ku ta di aña 2012 mi departamento a kuminsá kuné. E ta un diseño di Monumentenbureau mes. Den e kaso aki ta señora Daphne Avery ta e arkitekto ku a design esaki i señora Astrid Maduro ta e persona ku a pinta tur e mapanan pa e proyekto aki. Manera bosnan sa, edifisio di korte ta un edifisio klásiko i ku ta un edifisio protehá. Bo no por pone zomaar algu dilanti di un monumento protehá. Den e kaso ki kier a enfatisá e parti históriko di e diseño di e plein tambe. E plein a wòrdu trahá simétriko tambe ten opzichte di e gebou. Manera bosnan sa, tin un obelisk riba e plein ei i nos ke mantené esei. Mi tin ku bisa ku e arkitekto ta inspirá pa e elementonan di korte. Manera bo sa, nos tin nos hustisia su karakterístika ta e weegschaal ku Vrouw Justitia ta wanta den su man i esei ta tambe e forma ku ta reflehá akinan. E obra lo a reflehá e paña ku ta lorá rònt di Vrouw Justitie i e obelisk ta reflehá e zwart ku Vrouw Justitie ta wanta den su man. Manera bo sa, nos ta den un área unda tin pipanan bieu bou di e plein. Nos ta hasi nos huiswerk, pero ta te ora nos habri e tereno, por esei nos ta haña sorpresanan ku tin pipanan ku tei ku no ta pintá riba mapa. Pero en prinsipe mi no ta premirá muchu kontratiempo riba e proyekto aki.